No tonto casi. Need, kes siis meid veel ei tea, me oleme ainsad inimesed Eestis, kes annavad nõnda tähtsat õppeainet nagu klubikursus. Mina olen Pro, mina olen Nil ja me oleme kaksikõed. Mida miski pärast kutsutud siia, et juhtida mingit muusikaüritust. Ja lugude nimekirja järgi vaadates ei ole just meie teetass. Noh, Tiesto puudub, Kaater puudub, mitte midagi. Lisaks see toimub pühapäeval kell 4, et taas, et me sellel ajal oleme poolts ja alles värskat. Natuke liiga vara meie jaoks. Aga siin me oleme ja see on siis sütavaka oma klassibändide konkurs. Ehk siis sokk või kokk, kuidas teile endale meeldib. Auk on auk. Ja kalas on 12 bändi, aluse rühmadest tottidest nolkideni, ehk siis igale maitsele. Palume kõigi julgetel tulla veel lava ette, siin on ruumi, siin on tõesti ruumi veel, läheb kõvaks reiviseks. Ja me nüüd tutvustaksime teile ka žüriid. Ja žüriis on siis Helena Brandlaht. Sagi pole mul sinda tarvis, sagi käski maja, just tama käski maja.
Meil on sulle üks küsimus, et kas sind noritakse ka koolis su perekonnanime pärast? Natuke vahepeal. Aga ütle ausalt, kas sa tegelikult oma klassiga asjad peale kitsega paned või? Tavaliselt mitte. See humanitaar, jalavarju teemal. Tuleb nende bänd Vilistu Sussi, sisitab Popurii. Thank you.
oli väga vapustav. Aitäh! Riti, miks on sinu e-maili adress ritsikas97@gmail.com? No ritsikas oli sellepärast, et ma kunagi olin ritsikas ja ma sündisin aastal 1997! Woo! Riti, sa mängisid muusikalis Shrek. Kas mõni laupäeva hommik sa tunned ka ennast soovallina? Peaaegu, et iga teine laupäev, jah. Meeldiv. Ja meie. Nagu teie. Järgmisena tuleb meil lavalle 9. klass. Ja Pussycat Dolls Junior, ütleme nii. Ja bändi nimi on Vanilli sõdalased ja nad esitavad meile Cool Vibes Vanilla Ninja repertuaarist. Tšau, emme ole telekas! Või lava peal. Me oleme siis 9. klassi bänd, nagu mainiti. Teeme ühe hästi ilusa loo. Me oleme väga rõõmsad, me saame siin võistlus olla, mis ei ole küll nii uhke kui Eurovisioon, aga siiski. See toob midagi väga sügavat. Raske muusika. Nii et ärge häbenege, kui pisar silme tuleb. Kulge! Anymore's what we sure, but I don't care.
You'll be there. Oh, why didn't you kill me? Daamide tähelepanu tänu oma kuulsusele. Järgmisena osaleb Prima Sotsiaal. Nad ainult esinevad, nad ei osale konkursil, sest et neid aitab Ville. Aga kui ma selle bändi kutte tänaval näeks, siis ma küsiks, kas nad on prügi, sest ma tahaks nad välja viia. Calling out your name. Oh, no.
Thank you.
Tiim Arusaar, meil on selle paar küsimust. Me vaatasime sinu Facebooki lehte natuke. Seal on hästi palju illuminaati teemalisi postitusi. Et mis märk selle beebide kiibistamisega on? Mul on üks sõna, government. Aga me oleme kuulnud, et sa tahad minna Inglismaale. Et räägi meile midagi endast inglise keeles. Hello everybody! Ladies and gentlemen, my name is Siim Arusaar and I love you all! Ei ole isegi vaja tutvustada. See on Sekunda Sotsiaal ja üks nende lugu on oma looming. Bändiga, millest kahjuks meist on ilmunud ka paroodia bänd, mis meil tegelikult eriti ei meeldi, aga sellegi poolest tees on originaal bänd ja bändi nimeks on Don Joe. Arvin, tõmba käima. Tutustama lugu ka. Esimene lugu, pealkiri, kannab nime. Õppe nõukogu laul. Kalle pakub luuletust ja Roman pakub 30 kilometrit. Walter sööb banaani ja Joosep Pammo palvetab garaasis. Ja Tehitab railoga raketti, rõigas katsub õpilaste pulssi ja Üllevares ei naerata. Oh,
Savisaare kaunis maad, aga kuna meile ei võimaldatud ei lasershowd ega tõstukid, siis ka üks see aasta me ei teinud. Aga seest tegime ka teise oma loomingu loo, milleks on... Me ütlesime, et pakkuge pealgi. Olemgi põnevam. No, tõmme käima! Thank you.
Helen Otsa on laulusõnade autor. Suur aplaus talle selle eest. Helen, mida sina arvad Andrus Ansipi tagasõnistumisest? Ma ei tea siis midagi. Aga kes on su lemmik One Directioni liige? Aga kas sinu mõelest ka elus ainult üks suur nagu One Directioni? Ei ole. Aitäh sulle! Järgmine seltskond on meil Segunda Humanitaar, Liisbet Kirs tüübütbänd. Ja mulle tundub, et see seltskond on küll vist majaga eksinud, sest Genialistide klubi eelistas meile ja küsis, et nad tahavad oma külalisi tagasi. See ei ole lugu, mille teistud. Thank you.
Eva-Marta Sokk või Sokk. Et mõtlesime, et me küsime sellise küsimuse, et... Oi. Et mis sina arvad, Liisbeth Kirsi stiilist? Ei, tegelikult on tore, aga Aga Liisbeth Kirs kirjutas paar päeva tagasi Twitterisse. Ell on jäänud üks küsimus. Kas ma peaksin peale seda perioodi astuma Hansasse või ühisesse? Kumma sina talle soovitad? Ma soovitan ta lihtsalt elust välja astuda. Nii. Järgmisena esinevad meile alaealised joodikud, Tertse humanitaarist, bänd Mama Champagne, esit teile Rammsteini ja Amy Winehouse loomingut. Aitäh! Tere! Suured tänud Karl Kevadele, mida siin on. Mille eest? Ei hakka ütlema. Ei ole väga hea. Mees, kes just alla hüppas, oli ka siin. Või tähendab, ja oli siin. Ta oli gitarriga probleeme. Tutustab väed. Jaa, aitäh. Meie uus fänn. Carmen, Rando ja siin. Ja ei, ei ole siin. Ei ole siin. Kõik piilik on siin. Lumi tuli täna maha, me oleme suvised. Oota, oota, vaata, mida kitarra töötaks ikka. Jah. Thank you.
ja nad esitavad meile laulu Black Chandelier, Billy Clairot. Kui enne veel, mul kaks korda lava käinud, mul oleks enne ka meelest ära. Meie kaunid tüdrukud pakuvad seal teisel palust koridoris maitsvaid suupisteid. Ja kui enne märkasite meie veeldavaid tamburiini mängijaid, siis te saaksite nõnega ka paar sõna. Ühesõnaga panna laua peale. Aga võtke enda eurod ja aidake meie klassi pulmal muutuda väga vägevaks. Aitäh teile! Chip.
see on siuke väike soojendus, et aitäh Mihka. Okei, mis tähes me oleme tuntud kahte moodi. Me tuntud kui Edikt 2014 ja Johannes Paulus esimene. Kuid seoseid oma vahel väga ei ole, selles mõttes. Ja esimeseks looks teeme ühe sellise ülimalt vahva loo. Oi, kui armas.
et siin esireas on üks tüdruk Lille Pärjaga. Et kas sa oleksid pai ja tooksid enda mandoliini mulle? Aitäh. Mul keel katki. Mistäs, järgmine lugu on pühendatud kõikidele lindudele. Absoluutselt kõikidele tibludele siin saalis. Kõik sulelised. Ja sooviksime jätta sellise sümboolse väikese ruumi lava ette. Ei, mitte nii suurt pole vaja. Aga kas me oleme valmis või? Ei ole vist veel. Don't you ever say I just walked away, I will always want you.
siis me teeksime ühe aplausi veel Aleksander Linnule. Nüüd, Gloria. Me oleme siin viimasel ajal päris palju märganud töölokaalis apteek. Et kas sa võtsid kuidagi veitsnitti? Kas klubikursus mõjutas sind? Aga kuidas sa dokumendiprogrammi lahendasid? See on mina tegelikult. Mida on see? Muidugi. Aitäh sulle! Aga nüüd kõige viimane bänd ja kõige roovitavama traimelt sõltava kummanitaalina asjulis. Seega tõrukud, olge valmis oma kruusid sellest vennutama. Ehk siis Prima Humanitaar ja Vaikivad kotkad. Thank you.
ma arvan, et ma olen oma karjääri jooksul väga palju kokku puutunud erinevate neiudega. Aga mitte ükski neiu ei löö mu süda kiiremini tuksuma. Palun, Margaret, papa, kus sa oled? Tule lauale. Kolm pikka aastat ma olen oodanud selle hetke. Tegelikult 9 aastat. Margaret! Margaret, tule! Minu ilusad lillad huuled. Kuuluksid kokku sinu punaste huultega. Margaret. We'll be right back.
aitäh Eesti! Siin on küll kuum olla. Jan! Räägi meile, teil oli väga energiline esitus. Kas te näete oma bändil sama helget lendu kui näiteks Dave Tätil või nagu Robbie Williamsil? Küsad on. Tundub, et see lend on tõesti nii helge siis. Aga Jan, et siin toimus enne mingi avalik kaelemine. Ma ütlesin, et ma olen Miraaži sattunud. Et kas teil on tähelepanu vajadus? Miraaž. Aitäh sulle! Hea mine! Nüüd on kahjuks kõik bändid esinenud, mis veel kurvem meie siia laval enam ei tule. Aga te saate minna otsida siit maja pealt üles Elma Künnapase. Ja Elma juures saab hääletada. Saate valida publiku lemmikud. Ja kindlasti vaadake üle ka meie pulmalaad, sellepärast, et pulm kui väga püha asi maksab üllatavalt palju. Ja et Margareti ja Karli õnn saaks olla täiuslik, siis võtke keelekastel ja võtke kooki. Näeme!